kolks . kolks . kurat , kas nad on nüüd samas ruumis või ei ole ? seal on enamus jah . aa , seal taga passis . kurat , meil oli granaati küll . headshot . ma panen ühe Claymore'i siia maha . oi , Heedi vä ? puusa pealt hipfire'is Heedi . mis asja ? ta lasi mu läbi shield'i maha praegu ju . hakkab pihta . oi , plät . aa , loll lasi mu maha . aa , Vitsil ainult . Vitsil on . kus ta on , ma ei saagi aru . seal . Centraliseeris just . noh , Keanu riivis ju . tead , mõlemad olid seal taga peidus , noh . mõlemad . laua taga . jaa , mõlemad on seal nurgas . üks on vasakul , teine paremal siis , noh . jep , nii on . kabi . venad ei jooksnud ka või ? väga hea , väga hea , täpselt . see oli õieti , noh . hea info on ju . päriselt ja venad ei hakanud jooksma ka ära ees . Vitsil oli kaamera sees , see oli näha jah . tegi mingeid muid asju , noh .